Bismillahirrahmanirrahim. Faslun, ba'a fi safqatin wahidatin khallan wa khamran au abdahu wa hurran au abdahu wa abda ghairihi au musytarakan fi ghairi idznil akhari ay syariki. Sahhal bai'u fi milkihi minal khalli wal abdi wa hissatuhu minal musytaraki wa batala fi ghairihi fil azhari. I'ta'an li kullin minhuma hukmahu. Wa tsani yabtulu fil jami'i taghliban lil harami alal halali. Qala Rabi'u wa ilaihi raja'a Syafi'i akhiran. Wal qaulani bil asalati fi bai'i abdihi wa abdi ghairihi wa tardan fi baqiyati suwari. Wa sihhatu fil ula dunaha fi tsaniyati wa fi tsaniyati dunaha. Faslun. Ba'a fi safqatin wahidatin khallan wa khamran. Dalam fasal nyoe, dalam masalah nyoe menyatakan hukum tafriq safaqah. Tafriq memisahkan safaqah akad yang satu dan berbilang-bilangnya safaqah. Jadi tafriq safaqah dibagi kepada lhèe. Dan ta'addud safaqah juga dibagi kepada lhèe. Ta'addud berbilang-bilang akad yang satu. Meunyoe tafriq geupisah akad yang satu. Padit macam tafriq safaqah adakala fil ibtida. Ya, ikheun tafriq safaqah fil ibtida, dabet jih ipeusapat di antara dua boh in, nyang sah salah saboh, hana sah nyang laén. Nyan permulaan, adakala bak dawam, dabet jih dipeusapat di antara dua boh in nyang dipisah tiep-tiep daripada saboh daripada keduanya dengan akad, dan talaf salah satu keduanya sebelum terima. Kira tafriq safaqah cit. Dan adakala bak ikhtilaf hukum, tafriq safaqah geupisah di lam saboh, geupeugah hukum lam saboh akad, lantaran beda hukum, dabet jih peusapat di antara dua boh akad nyang lazim ataupun nyang jaiz. Nyan nyang keudeh kheun bak kheun walau jama'a fi safaqatin. Jadi pendek kata, hukum saboh safaqah, jadi watèe lam akad nyan na nyang sah, na nyang han sah, na nyang sah mandua, na nyang han sah mandua. Watèe geupeugöt sigoe akad, lagi pisah treuk. Ba'a fi safaqatin wahidatin khallan wa khamran. Inoe geupeugöt lam saboh akad barang, geupeusapat barang nyang sah peubloe ngon han sah peubloe. Nyan hukum akad jih khilaf jih treuk. Jipeubloe lé siureueng lam sikali akad cuka dan arak. Nyoe cuka dan arak nyoe lôn peubloe keudroe deungon 10 ribèe. Saboh kaca cuka, saboh kaca arak. Ya. Au abdahu wa hurran, icok sidroe ureueng nyang meurdehka, sidroe hamba ipeubloe keu sidroe ureueng, hamba ngon ureueng meurdehka ipeugöt akad. Nyoe hamba nyoe ngon ureueng meurdehka nyoe lôn peubloe keudroeneuh 10 juta. Au abdahu wa abda ghairihi, ataupun hamba droe, hamba gob, ipeusapat, ipeubloe sigoe akad. Au musytarakan bi ghairi idzinil akhar, ataupun hamba nyang meusyarikat deungon kon idhin syarik jih. Bloe honda saboh, tanyoe kongsi honda nyang tapeubloe ju lé geutanyoe. Hana tapeugah sapeue bak syarik geutanyoe. Nyan geukira safaqah wahidah nyang peurlu geutafriq hukum, yaitu geupeubeda hukum. Sahhal bai'u fi milkihi. Nyan. Sah peubloe bak milék droe. Teuh milék droe cuka. Sabab arak hana milék. Benda najih hana milék, jadi han sah peubloe. Bak masalah peubloe arak ngon cuka, nyang milék jih toh, nyang milék jih cuka. Arak hana milék. Hai walau atra jih, tapi hana milék, ikhtisas kheun. Wal abdi, dan hamba, bak surah dua boh hamba, hamba droe saboh, hamba gob saboh. Wa hissatihi, dan bahagian droe jih. Nyang milék bahagiannya hamba, daripada hamba nyang meukongsi ngon gob. Wa batala fi ghairihi, dan bateue bak nyang hana dimilék. Fil azhari, menurut pendapat Syafi'i yang kuat. Karena pakon? Karena geubri, diberikan bagi tiap-tiap daripada keduanya akan hukumnya masing-masing. Jadi, kesimpulan jih, meunyoe tapeubloe dua boh barang, saboh barang jeuet peubloe, saboh barang han sah peubloe dalam sigoe akad, nyoe nyang sah, sah, nyang han sah, han sah. Ya, barang nyang han sah peubloe, han sah aju, barang nyang sah peubloe, sah, menurut pendapat Azhar. Jadi, geupisahkan akad dengan hukum masing-masing. Akad bunoe nyang saboh, sigoe tapeugah akad, inoe geutafriq, geupisah dengan hukum masing-masing. Hukum sah, sah, hukum han sah, han sah. Nyan nyang muktamad. Pendapat nyang keudua, bateue mandum-mandum. Pakon? Taghliban lil harami alal halali, karena geupeumeunang, geupeugaleb, geukeurasi bagi huköm hareuem di ateueh haleue. Jadi, haleue ngon hareuem brat that paih tapeulara hareuem. Maka atra-atra nyang haleue rhot keu hareuem sabab nyoe. Sabab tapeugah akad inoe haleue ngon hareuem watée meujampat lagée sie bui tajampu ngon sie kaméng. Nyang geutaghlib keu sie bui. Inoe akad nyang hana sah, meunan cit tapeubloe bui ngon kaméng. Bui tapeubloe ngon kaméng sigoe akad, nyan geutaghlib keu bui cit. Tapi meunurot peundapat Azhar, meunyoe takuen sie bui sie kaméng, nyan geutaghlib keu bui. Tapi meunyoe tapeubloe bui ngon kaméng, geutaghlib keu kaméng. Kon geutaghlib keu kaméng, geupeusah maséng-maséng. Sabab hana mukhalatah kan, jeuet tapisah. Meunyoe sie watée tatakuen, hana dapat tapisah kan. Tapisah sie ka hana pisah kuah tu. Jadi hana saban ke apa. Tapi qala Rabi' wa ilaihi raja'a Syafi'i akhiran. Dan kepadanya qaul tsani geurujuk lé Syafi'i pada akhir. Nyoe kan jadi muskil. Pakon lé ashab geupeukuat peundapat marju', marju'an. Pakon lé ashab laén geupeukuat marju', sehingga Azhar geupeusah bak nyang sah, geupeuhan sah bak nyang han sah. Sedangkan meunurot haba Rabi', Syafi'i nyang geumumat bak peundapat nyoe watée geuteuneuleue. Berarti peundapat Azhar bunoe jeuet qaul qadim nyang marju'an. Qaul qadim marju'an hana jeuet beuramal seubeunarnya, tapi ka geukheun lé ashab rujuk Azhar. Nyan nyang ka jadi muskil, Pak. Keempat. Haba Rafi'i sah bak nyang sah, hana sah bak nyang sah, ka geurujuk meunurot keu Rabi'. Rabi' nyoe ashab Syafi'i. Kon nyang kuat na sah bak, bahkan pendapat jadid lagée kan? Nyoe keunan geurujuk ka jeuet pendapat jadid kan? Pendapat jadid nyang marju'an. Han sah mandua. Lé Azhar pakon geutarjih pendapat nyang ka geurujuk. Marju'an ngon marju' ilaih. Jadi marju'an han sah mandua, marju' ilaih han sah mandua. Ibaratnya ilaihi kan. Wa ilaihi raja'a Syafi'i. Jadi marju' ilaih han sah mandua, ila tsani. Wal qaulani bil asalati fi bai'i abdihi wa abdi ghairihi wa taradan fi baqiyati suwari. Dan pendapat Syafi'i mandua boh qaul nyan lah asal dasar jih tentang jual beli hamba seseorang dan hamba gob sigoe peubloe. Wa taradan fi baqiyati suwari, dan dipeudatangkan akan sibagoe peudatang surah tersebut bak keutinggalan surah lhée boh treuk. Surah cuka ngon arak, surah meusyarikat hamba. Lhèe boh surah bunoe. Jadi, qauluhu ilaihi raja'a Syafi'i akhiran, qala Ibnul Munzir wa huwa mazhabu Syafi'i. Berarti nyang mazhab Syafi'i sebenarnya nyang keu pendapat kaul nyang kedua. Wa hina idzin fayanzuru limadza khalafal ashabu imamahu. Dan karena itu, maka geutinjau lé Ibnu Munzir, kenapa geumukhalafah lé para ashabil wujuh akan imamnya ashabil wujuh pada ini surah. Ya, barokon teuh nyang kuat bak Syafi'i, bak Syafi'i nyang kuat bak ashabil wujuh. Inoe ka meubalek, nyang leumoh bak Syafi'i bahkan ka marjuhan, tapi nyang geutarjih lé ashabil wujuh. Nyan yanzuru nyan geunadar, berarti geudebat, dijawabkan deungon boh sunggoh Rabi', qala dzalika bihasabi ma balagha. Ha, sabab Rabi' ashab Syafi'i cit. Jadi geupeugah nyan gobnyan deungon sikira-kira barang nyang sampai ianya barang akannya Rabi'. Jadi meunurot geukalon buet Syafi'i, nyan geupeuratikan buet Syafi'i Rabi', maka geuduga lé gobnyan, berarti Syafi'i geukeumbali keupada peundapat nyan. Wa la'allal ashab ittala'u ala khilafih. Dan mudah-mudahan ashab nyang laén nampak geupeurhatikan oleh mereka itu ataupun nampak oleh mereka itu, melihat oleh mereka itu ala khilafih, di ateueh seubaliknya barang nyang sampai bak Rabi'. Inoe Rabi' ashab, Rabi' ashab cit. Cuman awai, ureuëng awai. Ashab-ashab laén, ashab cit. Jadi di ashab laén, meunurot geukalon di Syafi'i hana geurujuk keu peundapat nyan. Bahkan kadang-kadang kayém geufatwa ngon peundapat jih. Jadi seubalek haba Rabi', nyang sampai bak Rabi' teuntang Syafi'i geurujuk. Jadi sidroe lagée nyan deuh, seudangkan bak deuh ureuëng laén ramé-ramé lagée jih, maka kuat jih lah. Kuat jih teuh. Kuat peundapat nyang nampak bagi sigala ashab. Ka saboh jawaban jih. Atau boh sunggoh ibarat Rabi' salah saboh daripada kaul Syafi'i. Fatasahafat ala naqil bi akhiri qaulaihi fa'abbara bima qalahu. Ataupun ibarat Rabi' ahadu qaulai Syafi'i, kon keumbali lé Syafi'i keupada peundapat nyan. Fatasahafat, peue makna tasahafat? Salah geudeungoe. Di ateueh si naqil, ureuëng nyang peugah haba Rabi', bi akhiri qaulaihi, deungon akhé daripada dua boh kaulnya Syafi'i. Ha, ya. Fa'abbara bima qalahu, maka jiibarat lé si naqil deungon barang nyang geukheun ianya Rabi' akannya barang. Jadi nyang deuh bak ureuëng naqil bak ujong daripada dua boh kaul. Tasahafat, jadi membuka halaman, salah kalon kolom. Bahasa tu salah kalon kolom. Tasahaf membuka halaman buku, menelaah. Di ateueh si naqil. Bi akhiri, maka yang terbuka ibarat gobnyan, fatasahafat ala naqil, maka yang terbuka ibarat gobnyan, yang terbuka ibarat Rabi' ala naqil bi akhiri qaulaihi, bak ujong nyang na lheueh geulop, nyang na lheueh nampak, nyang nampak ibarat bak naqil, nampak ibarat ujong. Maka geupeugah haba ujong mantong. Kan nyang peureulée tapeugah kiban ibarat. Kiban ibarat sehingga geuhikayah ujong mantong lé ureuëng nakal. Nyang keu lagée haba nyan. Syafi'i na dua boh peundapat keu Rabi'. Peundapat nyang peurtama, sah akad geupisah di antara barang nyang sah ngon barang nyang sah. Dan beupeundapat Syafi'i, deungon han sah. Jadi na kaul Syafi'i deungon han sah. Jadi sama dengan Syafi'i yaqulu. Ya. Óh lheueh nyan wa yaqulu, jadi dua boh. Jadi nyang deuh bak ureuëng nakée ata ujong mantong. Jadi peugah tu pendapat Syafi'i, berarti bak akhé jih saboh sagai. Meunoe. Ramek watée geutuléh dalam buku mandua boh na. Tapi nyang nampak nyang hana roh geukalon u likot lé ureuëng nakil, maka geubaca ujong mantong, sehingga geupeugah treuk pendapat Syafi'i nyoe keu lagée nyoe. Nyang jih keu pendapat Syafi'i, kemungkinan lagée nyan. Wa qaulul Munzir mabniyun ala sihhati ruju' mazkur. Dan haba Munzir bunoe geupeutanggong. Haba Munzir pendapat Syafi'i nyoe keu nyoe, nyan, ya, di ateueh ho geupeutanggong, di ateueh pendapat sahih. Ya, lé Syafi'i geurujuk. Bila sah nyan di Syafi'i geurujuk, berarti kheun Munzir, nyoe keuh nyang pendapat Syafi'i, sabab nyoe ka geurujuk. Ha, keunoe nyang geurujuk. Di mana jih pendapat nyang awai jih peugah hana silé. Mana rujuk ka geucok keulayi. Jadi geupeutanggong haba Munzir, nyoe mazhab Syafi'i, tapeutanggong di ateueh sah rujuk. Mana sah rujuk berarti sahih riwayat nyang bahwa Syafi'i ka geurujuk daripada sah salah saboh keupada han sah mandua. Padahai nyan bateue, pakon bateue? Karena menurut ashab hana geurujuk. Nyang nampak bagi ashab hana geurujuk. Wala al ashab ittala'u ala khilafih. Itu hana rujuk. Tetap mantong ju pendapat nyang kuat. Ha. Man na gob peugah lom, Syafi'i geurujuk bak peugah, bak geupeugah. Tapi watée geufatwa huköm mantong geusot. Nyan hana yuktabar. Nyan hana mungkin. Jadi kemungkinan nyan hana geukira. Padahai mungkin bak geupeugah meunoe peubuet meudeh. Berarti Syafi'i hana konsekuen. Bak peugah ka geurujuk. Watée geufatwa huköm ka geusot, nyan hana konsekuen. Nyan la yuktabar, di pendapat nyan yuktabar. Jadi meunoe cerita jih. Meunyoe Rabi' sareh na geukheun. Ha, dihikayah lé gob di. Ha. Rabi' dihikayah lé gob geupeugah Syafi'i geurujuk keu pendapat han sah. Dari pendapat han sah geurujuk keu pendapat, dari pendapat sah salah apa? Sah nyang sah dan han sah nyang han sah kepada pendapat han sah mandua. Nyang keu Rabi'. Ya. Sedangkan ashabil wujuh watée geumutalaah hana di Syafi'i geurujuk, bahkan kuat mantong min haitsu dalil pendapat awai. Ya. Karena cit hana menyampu, maka han tapisah ju. Kuat pendapat awai. Nyan maka rujuk Syafi'i bateue. Ya. Ka saboh alasan. Saboh treuk kemungkinan, kemungkinan lé Rabi' nyoe watée geuibarat dua boh kaul Syafi'i. Ha, geuibarat deungon pendapat sah nyang sah, han sah nyang han sah saboh, geuibarat bak han sah mandua saboh. Jadi watée jikalon lé ureuëng nyang nakal, nampak bak ujong mantong, hana uram. Ka keuh peugah pendapat Syafi'i saboh sagai mantong dudoe, hana lé dua. Jadi dalam arti adak nyang geuhikayah lé Rabi' dudoe teutap mantong dua boh pendapat Syafi'i. Cuman jipeugah saboh pendapat Syafi'i lantaran hana abéh ikalon. Jadi mungkin tulisan ka bak keureutah laén kadang. Na siôn keureutah. Jadi roh nakil nyang inakal lé si nakil atra nyang keuteuneuh lé mantong. Wal qaulani bil asalati, nyang na pendapat Syafi'i pada dasar jih adalah tentang bloe peubloe hamba droe deungon hamba gob. Di sinan nyang na dua boh kaul, nyang azhar kaul nyang pertama menurut ashabil wujuh. Ya. Wa taradan fi baqiyati suwari, dan dipeudatangkan kaul tersebut pada ketinggalan surah. Mencakupi. Tapi nyoe kon kaul mukharrat. Nah, beda meunyoe kaul mukharrat. Meunyoe kaul mukharrat, Syafi'i sareh sinoe, meunoe, di sideh meudeh. Kemudian geutakhrij atra sinoe meunoe, geutakhrij atra sideh meudeh. Ha, nyang tardan laén deungon kaul mukharrat. Meunyoe tardan berarti geupeubeurlakukan peundapat Syafi'i bak huköm nyang hana lom geupeugah. Nyang geupeugah lé Syafi'i, hamba droe dan hamba gob meunyoe tapeubloe meusapat, sah nyang sah, sah nyang hamba droe dan sah nyang hamba gob. Jadi meunyoe meunan, saboh hamba tameukongsi ngon gob bila tapeubloe lé geutanyoe, Sah bahagian droe, han sah bahagian gob. Nah. Jadi berlaku keunan nan. Nah. Jadi abdahu ngon abda ghairihi berlaku bak abdan musytarakan. Ka saboh? Ya, wa tardan fi baqiyati suwari salasah. Ha, suwari salasah lhèe boh. Cuka ngon arak. Tiga peubloe. Nyoe sah bak cuka, han sah bak arak, pendapat nyang azhar. Han sah mandua, kaul keudua. Óh lheueh nyan, hamba droe teuh ngon gob tiga peubloe. Nyoe hamba droe teuh sah, hamba gob han sah, pendapat azhar. Kaul nyang keudua han sah mandua. Óh lheueh nyan, nyoe lhèe boh surah. Surah nyang keulhèe tapeubloe hamba meukongsi, sikhan sapo. Nyoe nyang bahagian droe teuh sah, bahagian gob han sah. Nyan ka lhèe boh surah. Nyan nyang na geupeugah lé Syafi'i saboh surah sagai. Surah peubloe hamba droe ngon peubloe hamba gob. Surah peubloe hamba sidroe hamba droe ngon sidroe hamba gob. Adapun surah hamba meukongsi hana neupeugah lé Syafi'i. Adapun surah cuka ngon arak hana neupeugah lé Syafi'i. Cuman tardan. Jadi ittirada tardan. Makna geupeubeurlakukan surah idéh deungon ilat. Peue ilat? Yaitu lantaran ka meujampu atra han sah ngon han sah, sigoe tapeugah akad, maka geutahkek huköm keudroe maséng-maséng. Nyan. Jadi bak hamba nyang meusyarikat na, bak cuka ngon arak na. Nah. Wasihhatu fil ula dunaha fis saniyati. Dan bermula sahih pada surah yang pertama itu di bawahnya sahih pada surah yang kedua. Dan sahih pada surah yang kedua di bawahnya sahih pada surah yang keulhèe. Dan pada sahih pada surah nyang keulhèe, di bawahnya sahih pada surah nyang keupeuet. Lima sayati min taqdiri fi awwalaini ma'a fardhi takhayyuril khalqati fil ula. Nyoe kan ka teubiet nyang keupeuet man. Fi bai'i abdihi wa abdi ghairihi wa taradan fi baqiyati suwari. Padum boh surah meunan likot? Khalan au khabran. Abdahu wa huran. Nyoe na abdahu wa huran saboh treuk. Surah abdahu wa huran. Kiban? Musyarak saban treuk, peuet boh, ha? Meunan ruh abu bulan. Abdi, bak surah saha fi milkihi minal khali wal abdi. Wal abdi nyan dua boh surah. Abdihi ngon abdi ghairihi, ngon abdihi ngon huran. Jadi nyang khilaf phon, nyang haba Syafi'i phon bak hamba droe ngon hamba gob. Berarti bak hamba droe ngon hamba gob surah keupadum nyan? Surah keulhèe, ya? Musytarakan surah keupeuet. Bermula sihah bak surah yang pertama, nyoe di bawah sihah bak surah yang kedua. Surah yang kedua hamba ngon merdeka. Surah yang pertama cuka ngon arak. Jadi dalam arti persamaan cuka dan arak di bawah persamaan abdahu ngon huran. Nah, sabab nyang ibarat keu abdahu ngon abda ghairih. Jadi abdahu ngon huran leubeh brat seurupa deungon abdahu wa ghairih. Tapi cuka ngon arak jiôh. Maka geupeugah surah yang kedua leubeh jiôh daripada surah yang pertama leubeh jiôh sihah. Ha, di bawah hati. Di bawah sihah, meunyoe di bawah ka leubeh jiôh lom. Ha, leubeh toe keu sahih bak geukih abdahu huran, abdahu ngon huran deungon abdahu wa abda ghairihi. Sabab nyoe sama-sama hamba. Sama-sama na hamba. Cuma ka sidroe merdeka, sidroe hamba. Ha. Jadi ka. Óh lheueh nyan, wa fi saniyati dunaha fi salisah. Ha. Dan sahih pada surah yang kedua, di bawahnya sahih pada surah yang keulhèe. والصحة إلى آخره. حاصل ما في المسألة خمسة أقوال. أصله طرق، أحدهما صحة في الآخرة فقط، ويبطل غيرها قطعا. ثانيهما صحة في الآخرتين فقط، يبطل غيرهما. وثالثها صحة في غير الأولى، ويبطل فيها قطعا. ورابعها صحة في ملكه في الجميع، وهو الأظهر. خامسه البطلان في الجميع، فتأمل. وسبب القوة الصحة ضعيفة، أن في الأولى تغير ذات، وفي الثاني تغير وصف، وفي الثالثة تنازع، كما سيذكره. Sah, sah huköm berarti, ya. Sah surah nyang pertama, sah arak, han sah cuka. Nyan di bawah sah bak nyang keudua, yaitu sah hamba droe, han sah ureuëng meurdehka. Surah nyang keudua di bawah surah nyang keulhèe. Beutôi, sah hamba droe, han sah hamba gob. Nyoe sah nyan di bawah sah atra nyang keulhèe. Nyoe atra nyang keulhèe. Cuka arak nyang keudua. Abdahu wa hurran nyang keulhèe, nyang keudua. Khallan wa khamran saboh. Abdahu wa hurran sah cuka pertama, sah hamba droe nyang keudua, sah hamba nyang keudua, sah hamba droe nyang keulhèe. Sah bahagian droe nyang keupeuet. Lhèe boh sah. Sah cuka nyang pertama, nyan di bawah sah hamba, sah hamba. Watèe peubloe hamba ngon ureuëng meurdehka. Ya. Óh lheueh nyan, sah nyang pertama, sah bak nyang pertama, yaitu sah cuka di bawah dunaha, di bawah sah bak nyang keudua. Kiban? Hana keutidaan. Nah, sah. Nyan surah mandum, mandum na nyang sah kan? Lupa na peugah. Wasihatu ila akhirih, ya. Nyang keu sabab kuwatu sihah kan. Wa sababu kuwati sihah. Jadi meunyoe sah saboh, sah saboh kan kekuatan sah. Nyoe sebab kekuatan sah. Nyan du'fun perkalian, du'ifah, ditad'ifkan bahwa sungguh pada yang pertama taghyir zat. Dah taghyir zat. Cuka ngon arak nyan keu laén-laén zat laju. Walaupun asai jih saboh. Bak apa? Bak anggor. Tapi ka jeuet keu laén zat, zat hareuem ngon zat in. Sedangkan bak keudua taghyir wasaf, zat saboh hamba. Wasaf jih, zat saboh manusia. Wasaf jih saboh hamba, saboh meurdehka. Bak nyang keulhèe tanazu'. Ha, bak tanazu' berarti wasaf saban, zat saban. Cuman tanazu', mana tanazu' saboh ata droe, saboh ata gob. Ha. Meunyoe nyang keulhèe dumpeue laju. Bak sebahagian, sebahagian ata droe, sebahagian ata gob. Zat saboh, wasaf saboh, hana tanazu' ngon hana ta'addud sabab hana tanazu'. Ha. Maka nyoe ilat jih. Jadi kon lantaran tardan ngon asalatan nyoe. Jadi kekuatan sihah jih kon lantaran geutinjau bak tardan ngon asalatan. Dalam hal nyoe wasihatu fil ula dunaha nyan penjelasan laén, hana meusangkot deungon sabab kon fa kheun. Sangkira kheun fa nyan nyang beda. Jadi dalam arti bunoe geupeugah, huköm dasar nyang khilaf Syafi'i bak hamba droe ngon hamba gob. kemudian huköm nyang laén ka geupeusaban keunan mandum. Ha, ka geupeusaban keunan mandum. Cuma, ha, watée takalon ilat jih, meunyoe min haitsu kalon ilat. Sah bak nyang pertama adalah diyueb sah bak nyang keudua. Teuh sah pertama, sah bak cuka. Nyoe di bawah keukuatan sihah jih nyoe, keukuatan sihah. Ha, di watée kheun sihah fil ula dunaha, keukuatan sihah jih leubeh reundah keukuatan sihah bak cuka keutimbang keukuatan sihah bak hamba. Nyang ipeubloe deungon hamba nyang laén, deungon ureuëng meurdehka. Ya. Sabab pakon? Sabab cuka laén in ngon arak, walaupun jiphon saboh. Ha. Hai, cuka kan dari arak jih lé. Ha. Cuka ngon arak laén in, yue beda in. In najih ngon in hareuem. Ha. Óh lheueh nyan sah bak nyang keudua, wa fi saniyati, yaitu sihatu fi saniyah, di bawahnya sah ngon nyang keulhée. Sabab bak nyang keudua zat saboh. Insan mandua. Hamba insan, hurran pun insan. Merdeka manusia, hamba manusia. Jadi zat saboh. Cuma wasah beda. Wasah merdeka ngon wasah hamba. Ka. Óh lheueh nyan surah nyang keulhée di bawahnya, surah nyang keudua. Surah nyang keudua di bawahnya sah surah nyang keulhée. Ha, teuh surah nyang keudua di bawah sah surah nyang keulhée. Oh. Tanyoe, surah nyang keulhée di bawahnya surah nyang keupeuet. Nyan masalah hamba droe teuh saboh ngon hamba gob saboh. Nyan sifeuet saboh, ha, insan mandua, sifeuet saboh jeuet, hamba mandua. Meunyoe meudeh saboh zat saboh insan, tapi sifeuet laén-laén. Nyoe bak surah nyang keulhée, zat saboh, sifeuet saboh, yaitu insan dan hamba, mandua hamba. Nyoe hamba jih, ha, teuma tanazok. Dah tanazok, hamba nyoe po jih ureuëng laén, hamba jih po jih ureuëng laén. Nabi meurupa-rupa hamba teuh. Ka. Di bawah surah nyang keupeuet, nyang keupeuet ka sidroe. Bagi nyang paleng tinggi sihah nyang keupeuet. Pakon? Sabab sah saboh, zat saboh, insan, zat saboh insan, wasaf saboh hamba, tapi hana ta'adud, maka hana tanazok. Peue tapeusah keunoe, peue tapeusah keudeh. Ya. Jadi nyang na bak jih hisah sagai. Hisah teungku nyoe ngon hisah teungku jih. Sedangkan peubloe hisah droe, peubloe hamba nyang meukongsi sah tapeubloe tanyoe, maka hana meuri nyan. Meunyoe abdon ngon abdon ka meuri nyang kheun tanazok. Nyoe ata tanyoe, jih ata gob. Tapi meunyoe saboh hamba milék kongsi, tablaih tanyoe, tablaih gob. Jadi hana tanazok inan. Jadi meunyoe blaih nyoe, meunyoe ka sah blaih nyoe, berarti han sah blaih deh. Jadi barô tanazok watée tablaih. Ha, sabab syirkah bak hamba hana meuri po, maka hana kheun tanazok. Meunyoe meudeh tanazok, bukan meunyoe kon hamba nyoe, meunyoe hamba nyoe neupeubloe, berarti han sah. Meunyoe hamba nyoe neupeubloe, sah kadua. Tapi meunyoe lam bahagian nyan tapeubloe, nyang sah tadot laju. Sama dengan kongsian geutanyoe nyang hana meuri ka berpindah kepada si mushtari. Nah, sabab hisah musyak mantong. Meunyoe hisah mantong musyak, mantong menyambung milék inan. Trok bak siôn ôk mantong dua teuh. Siôn ôk jih mantong milék dua teuh. Saboh kukée jih mantong dua, dua dua teuh. Ha, jadi hana tanazok, hana meupisah-pisah milék. Meunyoe hamba ngon hamba, pisah-pisah milék. Meunyoe hamba nyoe han sah, meunyoe hamba nyoe sah. Jadi meunyoe atra nyang hana pisah milék, watée tapeubloe leubeh kuat keupada sah ju. Ha, maka geupeugah teuk surah nyang keupeuet nyoe leubeh tinggi sihah jih keutimbang lhée boh surah berikut. Nah. Nyang keempat kan? Sah ban pertama diyueb nyang kedua karena beda in. In najih ngon in peue? In najih ngon in suci. Ha, bak surah nyang keudua leubeh kuat daripada nyang keulhée, karena bak nyang keudua saboh in, saboh zat, yaitu insan, tetapi, ha, laén wasaf. Surah nyang keupeuet, surah nyang keulhée. Surah nyang keulhée Saboh zat, saboh wasaf, teutapi milék laén-laén. Kan teunatok. Ureuëng nyoe, nyang nyoe milék nyoe, nyang jéh milék jéh. Surah nyang keupeuet, saboh ain, saboh wasaf, yaitu hamba, dan milék hana meuri. Milék hana meuri, hana pat teunatok, hana teupat keu milék nyoe milék jéh. Ha, jadi siôn ôk mantong dua, watée geubloe bagian gobnyan, berarti siôn ôk gobnyan bunoe ka meubalek milék. Ka milék si mustari. Dan lamiet hana jeuet taplah pih. Hana jeuet bagi. Maka meunyoe kongsi bak lamiet, hana jeuet nanggéh. Sabab hana jeuet peubloe, han sah peubloe. Tapi lé peubloe, kon han sah peubloe, han sah lakée bagi. Ata syarat jeuet langgéh kon lantaran pakon geuizinkan langgéh, hikmah jih bék lakée bagi. Watée lakée bagi treuk ka menjadi kekurangan treuk. Ha, kana bagoe bagi ka lheueh habéh biaya lah. Ha, maka geupeugah treuk, atra nyang hanjeuet bagi hanjeuet langgéh. Atra nyang hanjeuet bagi hanjeuet langgéh, tabloe pingan saboh dua, tapi peubloe bagian gob nyan hanjeuet langgéh. Keu gob. Pakon? Sabab hana mungkin ilakée pisah. Ha, meunan cit lamiet. Ha, teutap musyak sabe. Cuman ureuëng po, ureuëng syarik nyang treuk na syarik kadim, syarik hadeh kan? Nyang makna i'tirad. Maka keu mukharaj kheun. Makna i'tirad, geucok ilat haba Syafi'i hana geucok. Hana geucok mantok. Jadi bila na menyampu atra sah ngon hana sah, cara i'tirad. Jadi geuistimbat nafai di ateueh saboh makna yang mencakupi kepada semuanya. Qul wala taqul lahuma uff, bék takheun bagi keduanya uff. Watée geuistimbat makna uff iza, nyan poh-poh itamong lam lafaz uff nyan i'tirad. Ka mantok treuk. Watée geuistimbat makna uff iza, nyan hareuem poh mantok ayat. Hareuem poh teutap mantok ayat ka lheueh muphom. Ha. Inoe meunan cit geuistimbat haba Nawawi dan atra-atra ngon sah ngon han sah, tepat-tepat atra sah ngon han sah. Mah hamba nyan keu contoh afrad. Nyang mana geuterit, jadi geupeuroh surah-surah laén keunan lam haba Syafi'i. Geupeuroh surah-surah laén keunan lam haba Syafi'i. Pat geuistimbat huköm bak masalah hamba droe ngon gob, atau atra sah ngon hana sah mana jih. Tapeubloe atra sah ngon hana sah, man Syafi'i geuseubut peue? Geuseubut juzu. Ha, geuseubut seubahagian, geumeukeusud jih huköm kul, yaitu atra sah ngon hana sah. Watée atra sah ngon hana sah, surah laén tamong ju keunan. Surah lhée boh teuk bunoe. Ha. Cuma bak tingkat sah jih. Atra sah ngon hana sah nyoe ka lheueh macam, pakon sah nyoe sah jih. Ha, dan laén in. Lagée cuka ngon arak. Ha. Ataupun saboh in laén sifeuet lagée hamba ngon merdeka. Ataupun saboh in saboh sifeuet tapi laén-laén milék. Lagée hamba droe deungon hamba gob. Ataupun saboh in, saboh sifeuet dan hana tanda milék, teuma hisah laén-laén. Ha. Jadi han sah nyoe lantaran hisah gob. Jadi watée tapeubloe secara umum nyan, bahagian gob nyang hana meuri na han sah. Ha, bahagian gob nyang hana meuri na nyang han sah. Ha. Jadi leubeh mangat geupisah aju sabab hana meuri. Ha. Maka bahagian gob han sah aju. Bahagian droe teuka sah. Jadi timbullah syirkah di antara geutanyoe ngon syarik hadeh. Ha, ka hana lé syirkah geutanyoe ngon syarik kadim, ngon syarik awai. Jadi ureuëng peubloe syarik awai. Syarikat nyan syarik peue kheun? Kongsi awai. Kongsi awai tanyoe hana lé. Pacit ka ngon kongsi baru. Jadi hubungan geutanyoe ngon kongsi baru inoe bak lamiet nyan. Jadi kismah geutanyoe, taksim geutanyoe ngon kongsi baru. Ya. Lima sayati minat taqriri fil awwalaini ma'a fardi taghayyuril khilqah fil ula. Karena barang nyang seulai akan datang, peue barang nyang teupeugah daripada geuteukeudi bak dua boh nyang pertama. Teuh dua boh nyang pertama, lamiet ngon merdeka dan arak ngon cuka. Beserta geuteukeudi lom beurubah keujadian pada nyang pertama itu, arak ngon cuka laén keujadian. Saboh beunda najih, saboh beunda mabök, saboh hana mabök. Ha, saboh keu peue kheun, saboh keu asam eungkôt, ha, saboh ngon peugadôh akai. Dan karena barang bak nyang keulhèe daripada jahé deungon barang nyang jikhusus ianya barang akan hamba sibaék. Deungon menyalahi barang nyang dikhusus akannya barang daripada musytarak bak surah nyang keupeuet. Jadi, bak surah nyang keulhèe, hana taturi toh nyang sah nyan. Sabab na salah saboh nyang sah, na salah saboh nyang sah. Ha. Lamiet toh nyang sah, lamiet toh nyang hana sah. Sedangkan lamiet dua boh. Nyoe hana taturi. Ha. Deungon menyalahi barang, nyang khusus ianya barang akan dianya simbaék daripada lamiet nyang meukongsi bak surah nyang keupeuet. Ha. Lil jahli bima yakhussu kullan. Ma'a tanazu' fi qadril qimah muwazza' alaihal marsaman. Ha. Kadar. Kadar nyang dimiliki lé si baék ngon kadar nyang dimiliki lé si peue. Kadar nyang hana miliki laju. Nyang hana miliki lé si baék, hana tatudum. Sabab lamiet nyoe ngon lamiet jéh jih beda yum. Lamiet, ya, lamiet droe si baék ngon lamiet jéh kan beda yum. Jadi, sehingga payah tatasreh keudeh bak peue? Bak harga misil. Meunyoe dinan lamiet padum misil. Ha, meunyoe dinoe lamiet padum misil. Keumanan treuk watèe geutek. Hana tasreh. Nyoe han sah misil tapulo lamiet droe lamiet gob. Lamiet droe padum yum 100 juta. Lamiet gob padum yum 150 juta. Berarti lamiet geutanyoe 2/3 kan? Ha, 50 juta, 100 juta misil jih. Lamiet geutanyoe 100 juta, lamiet gob 50 juta. Berarti lamiet geutanyoe 2/3 daripada harga jual bunoe dua boh lamiet. Ha. Jadi payah peue kheun? Payah takwim, payah takwim hana meudum. Sedangkan lamiet kongsi ka meudum. Meunyoe saboh lamiet nyan 100 juta, berarti singoh sapo ju. Hana payah takwim lamiet laén. Hana payah lagèe harga pasaran. Kiban, padum neupulo bunoe 100 juta, keu 50 juta hana sah. Siblah hana sah pulang 50 juta. Ha. Meunyoe bak lamiet dua boh bunoe, hana sah jih, nyan padum nyang hana sah nyoe. Nyoe tapulo dua boh 100 juta, padum nyang hana sah. Payah kalon harga pasaran. Ha, nyang keu mana hana meudum ka jahé. Jahé deungon barang. Mana barang kadar. Nyang khusus ianya kadar akan hamba si baék, hana tadum kadar. Deungon menyalahi kadar nyang khusus akannya kadar, ianya kadar akannya si baék daripada si musytarak bak nyang keupeuet. Nyan padum ipeubloe, ipeubloe 100, berarti meunyoe lamiet siblah sapo, 50 nyang sah. 50 nyang sah. Ha. Cuma meunyoe dua boh lamiet ipeubloe atra gob, hana tadum padum kadar daripada nyang sah. Payah taharga lamiet dilèe. Harga lamiet si baék, harga lamiet si droe treuk, harga lamiet akhir. Lamiet si baék 50, lamiet akhir 100. Ipeubloe mandua miseue jih 100, mandua 100, 150. Nyan, ka keuh beutôi, berarti nyang han sah 50. Nyang han sah 50 payah pulang péng. Nyan. Sedangkan meunyoe atra kongsi, hana payah lé harga. Padum ipeubloe bunoe dua, meunyoe bagi dua, ka sideungoh nyang sah, sideungoh nyang sah. Berarti kadar nyang dimiliki lé si baék ka meudum meunyoe bak surah nyang keupeuet. Sayati treuk watèe cara geubagi, watèe cara geubagi, bukan watèe sah saboh, han sah saboh, padum nyang pulang péng. Ha, nyan treuk akan geujelaskan. Bak cuka dan arak padum, geuteukeudi cuka nyan keu peulaén, teukeudi cuka nyan keu arak lé. Geuteukeudi arak nyan keu cuka. Bak arak ka hana yum, teukeudi arak nyan lé keu cuka. Teukeudi keu cuka lé. Nyang keu jih sinan sihah jih leubeh jiôh. Teukeudi taghayyuril khilqah bak nyang pertama, dalam arti meumadah cuka ngon arak, teukeudi arak nyoe keu cuka. Jadi keujadian jih payah teukeudi lé. Arak nyoe keu cuka padum yum meunyoe dinan, nah, meunyoe lagèe nyan cuka. Nah, meunyoe lagèe nyan meuntuk, meunyoe dinan meuntuk. Jadi watèe geukheun bayeue baru geubandeng ngon arak bunoe. Walau adzina lahu syariku, jikalau diizin baginya si baék oleh syarik pada jual. Salah oleh peubloe nyoe jazman. Meunyoe bak surah milék peue, hisah, milék syirkah, saboh hamba milék dua teuh, nyan meunyoe ikheun lé syarik, sikali lôn idhin jih neubloe, nyan sah bloe. Ha, deungon menyalahi jiidhin beuginya si baék lé si malék hamba, maka hana sah di antara dua boh hamba nyan. Fil adhari, meunurot peundapat asah, peundapat adhar dalam syarah Muhadzab. Pakon? Karena jahil deungon barang nyang khusus, ya barang ka titip daripada keudua nyan watée akad. Ya. Bainal abdaini, ha. Meunyoe hamba syarikat jiidhin lé ngon jeuet peubloe. Nah, sah peubloe hamba milék-milék ngon sah. Jadi geubagi ju dua yum teuk. Tapi meunyoe hamba gob yue sapat ngon hamba peubloe ju sigoe hamba droe, tapeugah taakad sigoe. Nyan han sah. Hamba gob jiidhin cit tapeubloe lé geutanyoe. Surah peubloe. Nyoe han sah jipeubloe. Pakon? Karena hana teududum yum teuk padum hamba, padum keu hamba nyoe, padum keu hamba jéh. Payah teukeudi ho laén. Maka geupeusah salah saboh. Karena padum hana teududum kadar yang dikhusus, ianya kadar akan titip daripadanya dua boh hamba indal akdi. Watée tapeubloe nyoe dua boh hamba nyoe deungon harga 200 juta, nyan hana lazim 100 juta sapo. Boleh jadi 80 ngon 120. Boleh jadi 110 ngon 130. Boleh jadi 150 ngon 50. Payah kalon harga pasaran hamba lom. Jadi hai woe ju, tapi meunyoe atra syarikah tapeubloe sigoe peubloe, nyoe ka sideungoe sapo, meunyoe sideungoe sapo, sideungoe sapo ju. Ha. Jadi makna jahil bima yakhusu, hana meudum harga akad hamba sinyoe ngon hamba sijih, sabab ka taakad sigoe dua boh. Meunyoe tapeubloe ju, tapeugah nyoe lôn peubloe hamba nyoe, hamba nyoe 100 ribée, hamba nyoe 50 ribée, keudroe nyoe. Nyan ka meudum nanti. Nyan ka dua goe akad kheun. Meusigoe peugah. Ka lôn bloe hamba nyoe 150, hamba nyoe 100, hamba nyoe 20. Nyan ka sigoe akad cit, mana sigoe beugok lam sigoe. Pu ka dua boh akad nyan. Hamba nyoe taakad deungon yum droe, hamba jih taakad deungon yum droe. Teuma sigoe tapeubloe, nyan laén cerita. Nyoe saboh akad ju saboh yum. Neupeubloe dua boh nyoe, neupeubloe dua boh nyoe deungon harga 150. Nyan hana ilazim ikhusus keupada 75, 75. Sabab laén-laén hamba, laén-laén harga pasaran. Maka payah geupeukoh keu di harga pasaran. Nyang keujeuet beuthat ka jiidhin bak surah hamba gob laén-laén han sah cit. Meunurot peundapat Azhar, karena hana meudum yum watée tapeugah akad. Sedangkan syarat jual beli harus meudum harga masing-masing watée taakad. Wasawi yaktafi bil ilmi bihi ba'da tauzi'i saman alaihima ala qadri qimatih. Ya. Peundapat sani sah meunyoe lagée nyan. Meunyoe ka idhin lé si malik, peubloe hamba nyoe, hamba si malik meusigoe ngon hamba geutanyoe sah. Ha, oh, masalah hana meudum yum, nyang geupeumada deungon tatudum watée lheueh geubayeue saman. Ha, tatudum watée lheueh geubagi deungon cara geutauzi' di ateueh kadar kimah maséng-maséng. Ha, jadi meunoe ceurita. Nyoe pat hamba lôn neupeubloe ju siat sidroe ngon hamba droen. Cok hamba gobnyan lôn ngon hamba lôn, lôn peusapat ju, lôn peubloe 200 juta. Lôn peubloe 200 ju. Nyang kheun sah Azhar dalam syarah Muhadzab han sah. Karena hana meudum yum hamba maséng-maséng, sabab sigoe tapeugah akad dua boh. Di sani sah, hana meudum nyan meudum treuk. Meudum keudroe nyang treuk. Boleh, boleh, boleh. Meudum keudroe nyang treuk. Kiban cara meudum, geutauzi' harga pasaran hamba nyoe padum. Harga pasaran hamba nyoe 100 juta. Harga pasaran hamba nyoe 50 juta. Oh, berarti nyoe hamba nyoe sipeureulée dari 200. Hamba jéh dua peureulée dari 200. Jadi 66 juta, 66 juta 666 ribée nyoe atra gob. 133 juta lhée ploh, padum, padum? Ha, 3 ribée nyoe atra geutanyoe. Sabab tanyoe dua boh bagi dari 100, dari lhée boh bagi bunoe. Dua per tiga dari 200. Ha. Ataupun bék mumang ni, tapeubloe 210 ribée. Apa? 210 ribée tapeubloe dua boh hamba. Watée tapeugah kimah hamba, hamba geutanyoe 100 ribée, kimah jih harga pasaran. Sabab tari hamba gob 50 ribée harga pasar, sama dengan 50 tambah 100, jeuet 150. Jadi, 50 per 150, satu per tiga. Ha, 100 per 150, dua per tiga. Jadi, hamba geutanyoe dua per tiga tauzi' qimah, hamba gobnyan sepertiga tauzi' qimah. Maka keu gob icok 70 ribèe. Sabab sepertiga dari 270, 70 ribèe. Keu geutanyoe rhot yum 140 ribèe. Dari 270. Ha. 140 tambah 70 ka 210. Ya, kan kapah? Ha, jadi hana lé 666. Hana lé laén-laén. Ha, ka. Jadi ka tatudum, pajan masa tatudum, watèe lheueh tabagi deungon cara tauzi'. Mana tauzi' peugöt persen? Mana tauzi' peugöt persen? Peugöt persen nyang geupeugöt nisbah meunoe. 50 ngon 100. 50 ngon 100 sama dengan 150. Sama dengan 50 satu kali daripada tiga kali. 150 kali lhèe goe 50. 150 lhèe goe 50. Maka nyang po 50 kheun seupeureulèe. Ha. Nyang dua goe 50 nyang 100 kheun dua per. Jadi lamiet nyang dua per tiga, lamiet geutanyoe dua per tiga sabab 100 yum i, lamiet gob sepertiga. Dari harga lam akad bunoe, padub harga akad 210, maka sepertiga dari 210, 70, maka cok keu gob, keu lamiet gob. Dua per tiga daripada 210, 140, nyan cok lamiet tanyoe. Jadi ka meudum kheun tani. Di Azhar hana meudum watèe akad, keupeue meudum dudoe. Hana meudum watèe akad, keupeue meudum dudoe. Ha. Meusigoe mantong akad hana meudum watèe akad, meudum watèe teurimong, bèk hanjeuet. Dah contoh, nyoe baja nyoe, pupuk nyoe lôn peubloe keudroe deungon harga 150 ribèe neubayeue kontan, 200 ribèe watèe keumeukoh bayeue. Ka ulôn bloe deungon harga 200 ribèe watèe keumeukoh bayeue. Ka meudum cit. Tapi han sah. Pakon han sah? Sabab watèe geuakad bunoe mantong gatau. Ha, gohlom ta'yin. Watèe geupeugah akad hana ta'yin lom. 150 ribèe meunyoe neubayeue jinoe, 200 ribèe meunyoe neubayeue watèe geuijab. Walau watèe geuteurimong, ka geukheun, lôn teurimong jual beuli droeneuh deungon harga 200 ribèe, lôn bayeue watèe keumeukoh. Han sah. Ataupun meunoe kheun, lôn peugah kheun, lôn bloe baja bak droe deungon harga 150 ribèe, jinoe lôn bayeue. Han sah cit. Ha. Jadi kheun lam sigoe akad dua boh yum han sah. Pakon han sah? Karena hana meudum watèe diijab, walaupun meudum watèe teurimong. Jadi nyan ka riba inan. Bèk riba, ka riba. Hana riba inan. Han sah bloe laju. Peue riba jih han sah bloe pih. Sabab pakon? Sabab hana meudum watèe bloe. Ha. Maka bila tapeubloe lé geutanyoe barang nyang biasa tapeubloe 150 deungon cara kontan, kemudian tapeubloe lé geutanyoe 200 deungon cara mutang, lam saboh akad hana riba dan sah. Ha, nyang bèk, ha, péng ngon péng. Tabloe péng meuh, bu péng meuh kadar 100 dinar deungon 150 dinar. Nyan sah. Ha. Sabab meunyoe péng geukalon maén jih. Awak nak tukar kan? Ha, hanjeuet leubeh kureueng jih. Ada tukar. Tapi meunyoe barang tapeubloe, jeuet leubeh kureueng. Jadi hana masalah droeneuh meukat neupeubloe bajèe saboh 150, trok ureueng jih 140. Trok ureueng jih kadang 200. Nyan kan, tanyoe pane na tabloe, ureueng meukat pane bloe barang sadum ureueng bloe hana. Ha. Sabab na geupeukureueng. Kadang sidroe ureueng watèe geumubloe hana lakèe-lakèe kureueng nyan. Padum 200, cok ju péng 200. Maka hana mungken 150 jeuet lé takheun, hana mungken deh. Tapi ladôm padum nyang 200, hai peue 200, igob 100 bloe kheun. Ka phon lé. Klek, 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 klok keudeh, hék that geumeudawa gilaki, rhot tabloe bajèe 140 nyan. Nyang biasa tabloe cuma 180 ataupun 175. Jadi nyan hana peue-peue nyan. Hana peue-peue. Hana geutaklif geutanyoe peubloe barang beujeuet. Asai bèk peungeuet. Bèk peungeuet, tapi hanya pangkai dinoe nunggu. Nyan ka sulet, nyan ka hareuem. Nyan ka laén cerita tu. Ka keuh hamba lôn bi keudroe laju dak hantar tu. Dosa kecil. Dosa bahan akad, bahan sah akad. Talabbus bi akad fasid kan dosa cit. Tapi milék ka sah, berarti ka sah. Maka apa peugah? Mudharabah. Mudharabah bagi dua laba nyang na bak meukat. Nyan meukat kupi han jeuet cit. Dua laba bak meukat kupi han jeuet. Meukat nyang buet jih adalah lipat-lipat gulong-gulong mantong. Adapun meukat magun leubeh le buet ureueng meukat, nyoe han sah peugöt dua laba. Ha, di meukat kupi han jeuet dua laba. Han sah. Mandum ureueng dua laba ka keunoe. Nyang lagèe haba bunoe, payah taradhi, payah tahlil, payah ihlal, payah peuhaleue watèe peugöt, watèe geumira. Payah peutahkok, payah jeuet dandan nyan. Watèe geumira ju peugah. Nyoe leubeh buet droeneuh peumeu'ah keu lôn, leubeh péng lôn meu'ah keu droeneuh, ka abéh. Meunan cit mawah leumo, mawah manok. Meunyoe ka mawah mandum meunan. Mawah blang kan ata han jeuet mandum. Muzaraah han jeuet lagèe siapa peugah pulom. Buet nyang ka muzaraah pula nyang bijéh bak timamé puta ke. Mubazarah pu. Ingat tuléh dah jameun. Nyang jeuet bak musakah. Nyang musakah nyang jeuet. Musakah pih nyan bak kurma, bak sawét nyang jeuet cit. Bak kurma ngon bak anggor tangai nyan musakah. Nyan inoe tika laén, ipeusewa keubon sawét. Idéh di Jambi bak lôn jak uroe nyan ipeusewa lampôh cok meuh. Padahai jeuet lampôh cok meuh. Han sah dum. Ma ujong kiban simangat kamoe, kamoe buet ka desya taradhi na peugah. Ha, neupeumilék aju. Meuh lôn ka leubeh neucok keu droeneuh, neumilék droeneuh, péng droeneuh nyang leubeh milék keu lôn, bi keu lôn. Ha. Dari harga sewa. Inoe meunoe, geusewa lampôh lam sithon 100 juta. Meuh wéh di teubiet-teubiet keudeh. Cok meuh. Jadi ureueng nyoe cok jipèe 100 juta, moto krok hana payah mita keu nyan, moto cangkui nyan hana payah mita, ya jaga ata teupeu, ya peublôh hana. Cok pèe 100 juta, jak aju lé keunoe, ka seunang. Dan ka reda sebenarnya. Di ureueng jih geukuet meuh trok 5 miliar. Ataupun miliar-miliar. Hana peureulèe tahu ureueng nyoe. Ha. Jadi nyan nyang ka berlaku. Nyan nyang ka berlaku inoe kiban cara. Hana cara buat han sah, han sah lé. Nyang wajéb neupulang. Ha. Padum yue meuh ka neucok. Ha. Atra gob pulang keu gob jih mandum. Han sép 100 juta peunoh. Ha, berarti neucok péng droe 100 juta mantong, engkau ku. Engkau ku, engkau nyoe, engkau jih, engkau tu. Tetapi sebenarnya ureueng po lampôh hana beubal lé sapeue, 100 juta pun jeuet. Hai, 5 miliar rumpok, hai, rumpok ka di rezeki gob ikheun. Ka ada, tapi han sah cit. Meunyoe hana tatahlil dudoe, tahihlal. Kiban ihlal. Leubeh yue meuh lôn keu droeneuh walau 100 miliar keudeh. Nyan ka idin lôn keu droeneuh. Miseue hana neurumpok péng meuh, ka neujok keu lôn péng 100 juta, meuh neukôb 10 juta lagèe, ka rugoe 1 miliar. Pih neupeudin keu lôn. Ka. Le that bab bek, bab jual beli nyang jinoe hana lé berlaku. Jinoe bak keudè kupi cit ka lheueh mudalabah inoe peunan na. Hai tem ureueng keureuja mantong tagaji. Item tagaji, tapi péng teugadôh. Han sép. Jadi, payah mandum-mandum ngon peunoh. Sumbangan-sumbangan, nyan sumbangan nyang meunyoe atra droe teujeuet. Meunyoe atra dayah kiban deh peugot. Sumbangan, mita sumbangan ka persen. Han sah kan. Nyan hana pat taradhi atra dayah. Meunyoe leubeh gobnyan keu dayah jeuet taradhi, tapi meunyoe leubeh atra dayah gobnyan hana rida dayah, han jeuet tarida, hana pat taradhi. Tapi pimpinan dayah hana urusan seudeukah keu gob keu dayah. Maka peuleueh péng meuseujid nyan, jak cok persen jok dinoe. Nyan ka berlaku bak geutanyoe, trok keunan ka berlaku. Padahai peugah taradhi nan. Ha, masa hana milék pun peugah taradhi. Jadi takok leubeh buet gobnyan. Wa sakata fi radhah ka asliha an tarjih fi dzalika. Dan geuiem lé Nawawi dalam kitab Raudhah ka asliha, seperti asalnya Raudhah, daripada tarjih pada demikian. Meunyoe dalam kitab Raudhah dan Syarah apa? Kabir, ha? Asal Raudhah Syarah Kabir. Ha? Al-Aziz, ha? Al-Aziz bi Syarhil Wajiz. Ha, Syarah Kabir kan? Ha. Al-Aziz bi Syarhil Wajiz, ya, Syarah Kabir. Saboh teuk Syarah Wasit, saboh teuk Syarah Saghir. Ha. Dalam kitab Aziz Syarhil Wajiz dan kitab Raudhah, sama, sama. Ha. Meunyoe Raudhah wa asliha ibarat-ibarat sama. Meunyoe Raudhah ka asliha, ibarat jih hana sama, tapi pengertian jih saban. Meunyoe Raudhah nyan ziyadah Nawawi. Jadi Nawawi dalam Raudhah itu, dalam kitab Raudhah, saban cit lam asal, lam syarah, lam Aziz meunan cit, hana geutarjih tepat. Aziz Rafi'i. Ka, watée ka sah, fatakhayyarul musytari. Nyang dalam arti na khieu. Bahasa tanyoe na khieu. Ha. Maka jeuet jikhieu, jeuet dikhiar, jeuet jipilih, na pilihan bagi ureuëng bloe. Fatakhayyarul musytari, maka sebutlah pilihan bagi ureuëng bloe. Berarti hana bateue aju. Meunyoe hana bateue, hana pilihan sapeue, payah lagée pulang péng. Nyan meunyoe ka bateue. Tapi meunyoe sah bak nyang sah, han sah bak nyang sah, nyan bagi si musytari na hak pilihan. Karena geudong di ateueh pendapat sihah. Karena geudong di ateueh pendapat sihah. In jahila, peue sabab seubut khieu jika hana jiteupeue akan keuadaan ba'at mamek cuka atau atau selainnya cuka, daripada barang telah disebutkan. Di antara peue khieu nyang muta'alliq khiyar, di antara peue dipilih, di antara fasah dan peujadeh. Bagi peue peujadeh? Bagi sebahagian akad, bagi ba'at safaqah, bagi tab'i, karena geutab'i safaqah, karena geubagi akad nyang satu di ateuehnya si musytari bunoe, peue geubagi di ateueh sah dan han sah. Ha. Jadi geutanyoe ka geupisah, akad nyang saboh bunoe ka geupisah. Barang nyang na syarat sah, barang nyang hana syarat han. Maka geutanyoe nyang bloe jeuet tapiléh untuk tapeujadeh nyang sah nyan. Sabab bunoe tabloe dua boh, nyang sah saboh, kon jeuet tapiléh. Jadi meunyoe tapiléh, oh, jeuet cit lôn keunan sah saboh, ka tapiléh. Oh, hai lôn meunyoe hana sah dua boh, han tem. Ha, ka tapiléh hana. Jadi na hak geutanyoe nyang bloe untuk tapiléh di antara tateurimong sah seubahagian ngon han tateurimong sah seubahagian. Di tanyoe jeuet tapeubateue ju bloe. Hana jadeh bloe lôn, sabab ka han sah ladôm. Lôn pike man dua boh, man saboh peuo lôn. Ha, keunan cit lagée nyan. Jadi maka jeuet piléh lé musytari, kabila tadong di ateueh peundapat sah, hai meunyoe ka peundapat hana sah, peue tapiléh lom man. Jika ijahé lé jih, peue ijahé lé jih keuadaan mamek watée bloe bunoe arak ataupun kon nyan arak. Bak surah pertama. Dan teurapu ipiléh di antara ipeujadeh, di antara ipasah, han ipeujadeh ngon ipeujadeh. Karena ka geubagi safaqah di ateueh jih. Nyan. Tapi meunyoe tateupeue, meunyoe hana tateupeue, watée peubloe hana tateupeue saboh kaca arak, saboh kaca cuka. Tapi meunyoe ka geuteupeue watée saboh kaca arak, saboh kaca cuka tabloe cit, nyoe hana lé pilihan tanyoe. Payah tateurimong ju saboh kaca arak, sabab nyang sah memang arak. Nyan. Wa khiyaruhu alal fauri, dan pula pilihan di ateueh cepat. Watée ka lheueh peugah akad, ka jiteupeue, nyan piléh ju jadeh ngon hana jadeh. Kama qalahu fil Matlab, sebagaimana barang nyang berpendapat kita nyan dalam kitab Matlab. Sebagaimana berkata Imam Haramain dalam kitab Matlab, "Fa in alima dzalika fala khiyara fi." Nyan muqabil matan, in jahila. Maka jika jiteupeue lé si musytari akan demikian, nyang bahwa barang nyan nyoe cuka saboh, nyoe arak saboh, fala khiyara lahu, maka hana piléh-pilihan bagi jih. Sebagaimana barang Jikalau ibloe akan barang nyang aéb laju, nyang jiteupeue aéb. Tanyoe ka tateupeue cit. Honda ka ubé raya ka lheueh ilah. Tabloe cit. Nyan hanjeuet peubloe, bah, aéb Honda droe nyoe ilah nyoe. Ha, nyan tapulang lé. Wa fima yalzamul khilaful ati minal hissah wa jami'i saman. Ya. Wa qila yalzamuhul jami'u qat'an li annahu iltazamahu aliman bi anna ba'dal madhkuri la yaqbulul aqda. Meunyoe jiteupeue saboh kaca arak, saboh kaca cuka, nyoe hana pilehan di ateueh jih, payah teurimong laju. Teuma padub wajéb bayeue. Nyan. Dan pada barang yang lazim akannya barang itu khilaf. Lazim ianya barang akannya si musytari itu khilaf. Nyoe dua boh nyoe lôn peubloe keu droeneuh deungon hareuga 20 ribèe. Dua boh kaca nyoe, cuka saboh, arak saboh deungon hareuga 20 ribèe. Nyan meunyoe jiteupeue nyan cuka. Ha? Nyan sah bak arak, bak sah bak cuka mantong. Han sah bak arak. Dan hana pilehan lé, payah cok ju. Man padub bayeue, peue 20 ribèe, peue 10 ribèe. Peue geubagi yum, geuhisah andreuk. Nyan khilaf. Pakai teupeue. Khilaf. Pane khilaf nyan? Ruman teuh. Minal hissah, saboh peundapat geupersen, geupeugah hissah, geupeugah perbandingan harga. Awi jami'i saman, atau saboh peundapat treuk, wajéb bayeue mandum cuma 20 ribèe. Sabab ka tateupeue nyan, saboh han sah peubloe. Tabloe sit 20 ribèe man dua boh, berarti sama dengan tanyoe cuka tabloe 20 ribèe aju. Ha. Berarti 20 ribèe ka tateupeue iplueng keu yum cuka. Arak hana yum. Payah bayeue mandum. Kaul-kaul matan tu ya. Wa qila yalzamuhul jami' qat'an. Nyan, inoe berarti khilaf tarik. Dan kheun ki lazim akannya si musytari nyang ka teupeue oleh sekalian secara qata'. Nyang peureulèe geupeugah peue? Meunyoe ka tateupeue nyan ata nyan cuka saboh kon cuka, ataupun milék gob saboh, milék droe saboh, milék droe saboh ibloe geutanyoe, nyan geutanyoe hana pat pilehan laén, lazim bèk aju. Payah tabayeue péng gob. Man padum tabayeue? Nyoe khilaf lagèe khilaf meunteuk cit. Nyan peundapat nyang muktamad, khilaf lagèe khilaf ngon treuk. Kiban khilaf ngon treuk lam matan? Ya, wa bi hissati min musamma saboh. Jadi, geupersen yum barang nyan daripada, geucok nisbah yum barang daripada nisbah kimah daripada harga nyang geusebut lam akad. Musamma harga nyang geusebut lam akad. Hissah perbandingan harga pasaran. Watèe kheun hissah perbandingan harga pasaran. Nyan neutuléh lam ulèe nyan. Watèe kheun musamma harga nyang geusebut lam akad. Contoh bunoe lôn peugah, cuka, cuka. Cuka yum jih, pasaran jih saboh kaca nyan miseue 5 ribèe. Arak bunoe, bila takheun arak nyan watèe keudi-keudi jih keu cuka, yum jih meunyoe dinan miseue jih 10 ribèe. Nyan berarti cuka dua kali harga arak, sama dengan seupeureulèe keu yum arak, dua peureulèe keu yum cuka. Ha, jadi, meunyoe tapeubloe bunoe 21 ribèe, berarti lagèe bunoe mit, 7 ribèe keu yum arak, 14 ribèe keu yum cuka. Jadi, wajéb bayeue 14, nyan kheun hissah. Watèe hissah perbandingan harga pasaran. Pat geucok perbandingan harga pasaran? Minal musamma, daripada harga nyang geusebut lam, nyoe lôn peubloe cuka ngon arak 20 sa. Nyan 20 sa nyan musamma kheun. Arti musamma muzakkar, mazkur. Summiya, samma zakara arti jih. Disebut, nyang geusebut lam akad. Jadi 20 sa nyan harga musamma. Istilah jih. Harga nyang geuceukeut lam akad. Mana harga musamma, harga nyang geuceukeut lam akad. Hissah, perbandingan harga pasaran. Harga pasaran A 5, harga pasaran B 10. Jumlah dua 15, 5 per 15, seupeureulèe. 10 per 15, dua per tiga, berarti hissah nyang hareuga pasar, barang nyang hareuga pasaran 5 geukheun 1/3, hissah barang hareuga pasaran 10 geukheun 2/3. Geucok teuk 1/3 ngon 2/3 daripada musamma. Musamma hareuga nyang geuseubut dalam akad. Watée geupeubloe, 20 sa ribée. Nyoe cuka nyoe deungon arak nyoe lôn peubloe keu droen 20 sa ribée. Nyan ka geuteupeue, han sah banladom, sah banladom, musytari han jeuet keu. Dan wajéb geubayeue gobnyan perbandingan hareuga bunoe. Hareuga cuka 2/3, hareuga arak 2/3. Jadi payah geubayeue 1/3, payah geubayeue 2/3. Sabab nyang sah bak cuka. Ha, bak arak han sah. Jadi bayeue 120. Awi jami'i saman. Ataupun saboh peundapat teuk payah bayeue mandum. Nyang khilaf bunoe, nyan padub kaul. Wa fi qaulin bi jami'ihi lam matan ukeue. Wa fi qaulin bi jami'ihi. Sabab kitab teumeubong, payah takheun ukeue lé mana depan. Pat ma sayati. Fa in ajaza fa bi hissatihi minal musamma bi i'tibar kilahima wa fi qaulin bi jami'ihi. Ha, jadi hissah atau jami' saman. Hissah azhar, jami' saman muqabil azhar. Ya, oh lheueh nyan. Ya. Jih nyang matan kan bak surah hana tateupeue. Bak surah hana tateupeue. Ya. Fa qila yalzamuhu jami'u qat'an. Dan kheun qil, inoe ka khilaf ashabil wujuh. Jadi sebahagian ashabil wujuh geupeusaban huköm tateupeue ngon hana tateupeue bak payah bayeue nyan di ateueh peundapat muktamad bayeue hissah, di ateueh peundapat kaul bayeue jami'. Ha? Ha. Nyan tarik nyang pertama. Di qila tarik nyang kedua, lazem akan si musytari nyang ka teupeue oleh bayeue mandum hana khilaf. Jadi kaulan bunoe berlaku bak ureuëng nyang hana teupeue. Meunyoe bak ureuëng teupeue hana berlaku kaulan lam matan. Nyan saboh tarik treuk, nyan saboh tarik treuk. Jadi keu nyoe khilaf nyoe khilaf mazhab. Meunyoe dalam istilah Nawawi, seukira Nawawi peugah nyan ka keu alal mazhab. Alal mazhab bayeue mandum. Alal mazhab bayeue hissah, ha? Ha, bayeue hissah di dalam sama. Jadi hissati au jami'i saman, nyan ata kaulen. Nyang kuat hissah, mukabil jih saman. Ya. Kheun ki inoe hana berlaku khilaf. Hissah hana berlaku. Peue cit bayeue mandum nyang berlaku. Berarti tarik kata wajéb bayeue mandum. Nah. Pakon? Li'annahu iltazamahu aliman bi anna ba'dal mazkur la yaqbalul aqda. Karena bahwa sungguh si musytari teupeue, berarti ka iltizam lé jih akan dianya saman nyang geuseubut lam akad, padahai jih teupeue deungon bahwa sungguh sebahagian atra nyang peue nyang disebut itu hana jiteurimong akad. Toh sebahagian tersebut arak. Ka jiteupeue arak hana rôh lam akad. Watée jih ka nyoe lôn peubloe arak ngon cuka deungon hareuga 20 sa ribée, ka keuh sama deungon cuka nyang jibloe jih 20 sa ribée. Maka inoe hana khilaf-khilaf lé. Maka inoe hana khilaf lé. Kheun sebagian ashabil wujuh. Cuman soe mazhab hana geupeugah. Minal hissah wal mu'tamad di dalam. Qauluhu minal hissati wal mu'tamad. Jadi saban cit. Teupeue ngon hana teupeue, saban. Nyang wajéb bayeue adalah hissah. Perbandingan harga pasaran nyang geucok daripada harga dalam. Fa in ajazal bai'a fi bihissatihi ayil mamluki lahu minal musamma bi i'tibari qimatihima. Wa yuqaddarul khamru khallan wa qila asiran wal hurru raqiqan. Fa idza kana qimatuhuma salasa mi'atin wa musamma mi'atan wa khamsina wa qimatul mamluk mi'atan fa hissatuhu minal musamma khamsun. Wa fi qaulin bi jamihi fa ka'annahu bil ijazati radiya bi jami'i saman fi muqabalatil mamluk lil bai' wa la khiyara lil bai' wa in lam yajib lahu illal hissatu li ta'bidi haitsu, li ta'didi haitsu ba'a ma la yamlikuhu wa tami'a fi samanihi. Li ta'didi pun li ta'dihi. Ta'dihi nyang ba. Betul. Gimana? Na buet dalam, ah. Na buet dalam. Na meurumpok lom. Oh, li ta'addihi kan beutôi. Walau kuman kata tafritil jahil ya. Dikeusi, nyan paih-paih dikeusi ibarat. Li ta'addihi. Bak balek li ta'didi. Nyan ha nyan buet, dai nyan buet keu ha. Li ta'addihi. Dan jika ipeujadeh jual beli, maka dengan perbandingannya. Ha? Dengan perbandingannya mamluklah, dengan perbandingannya harga barang, dengan harga apa? Dengan perbandingan harga atra yang dimiliki baginya, geucok daripada musamma. Ha. Jadi geuperbandingkan harga, geucok bahagian apa, perbandingan harga daripada musamma untuk atra yang ka sah ibloe. Pakiban cara geubandeng? Dengan iktibar kimah keduanya. Barang nyang milék ngon barang hana dimi. Wa yuqaddarul khamru khallan, dan bak arak pakiban teukeudi harga, atra hana yum teukeudi di nan meusti jicuka padum. Lagée nyan warna, lagée nyan jeureunéh jih, meunyoe cuka padum. Di nan le. Geuti-geuti keu cuka. Dan keungki khilaf lom bak teukeudi pih arak keupeue teukeudi keu cuka ataupun arak nyan geuti-geuti keu ie nira lé. Arak nyan meunyoe ie nira jih padum harga pasaran. Di nan jinan arak padum yum ie nira jih. Inoe geuti-geuti meunoe. Nyang saboh kaca arak, ha? Nyang lagée nyan keuntal arak. Nyan meunyoe ie nira padum na reue, padum yum jih. Ha. Wal hurru raqiqan, geuti-geuti di nan canték ureuëng lamiet, na puranya ureuëng merdeka nyan, meunyoe jih lamiet padum yum jih. Ha, geuti-geuti ureuëng merdeka keu lamiet. Meuhan ureuëng merdeka hana yum. Fa idza kana qinahuma, maka apabila nalah kimah keduanya hamba dan lamiet ataupun cuka dan arak itu 300, meunan contoh. Kimah mandua 300. Ha. Kimah keduanya itu 300. Sedangkan musamma itu 150. Sedangkan kimah nyang tamilék 100. Maka bahagian gobnyan watée tapersen daripada musamma jeuet 50. Nyang ka mumang. Hai ka beuritung tanyoe hana jak sikula. Ha, jadi meunoe bah. Kimah mandua nyan 300. Ha, kimah mandua nyan 300. Sedangkan atra nyang sah 100 geupeugah. Wa qimatul mamluk 100. Ta'akad lam akad 150. Nah. Ya, berapa no? Tapeugah lam akad dua boh lamiet nyoe, lamiet deh, ataupun arak ngon cuka nyoe 150. Tapeugah akad. Sedangkan yum dua lamiet dan cuka 300. Keu cuka cuma 100. Wa fil mamluk ngon cuka kan? Nyang sah tamilék ngon cuka. Wa qimatul mamluk 100. Nyoe geuti-geuti sekaligus laju. Hana geuperinci. Ha. Harga pasaran dua jih 300. Hareuj jih geupeugah. Keu hana mamluk 200, keu mamluk 100, hareuj nyoe ka geupeugah laju. Harga musamma jih 150 peugah lé. Yum tapeugah lam akad 150 keu musamma. Nyoe lamiet nyoe ngon hamba nyoe, nyoe dua droe ureuëng nyoe, nyoe hana terap, bak nyoe hana teupeue lé. Seurah hana teupeue, bèk ka teupeue. Nyoe dua boh, dua droe ureuëng nyoe lôn peubloe keudroe harga 150. Berarti musamma 150. Musamma mandua boh nyan. Teuma untuk tacok péng dari 150 nyan keu atra sah ngon keu atra hana sah padum. Takalon yum pasaran mandua nyan. Padum hamba nyan, meunyoe teukeudi jih hamba mandua boh nyan, padum harga pasaran nyan? 300. 300. Saboh keu hamba yum nyang mamluk, yum jih 100. Berarti ureuëng merdeka harga pasaran jih 200. Nah, Watèe kheun mamluk 100, ureueng merdeka 200. Jadi dalam arti nyoe ureueng merdeka yum jih meunyoe di nan cantik keu 200 meunyoe jih kok nyang ka hamba. Yum hamba geutanyoe 100. 200 tamah 100 padum? 300. 300 majmuk meusapat yum dua boh. Hamba mamluk yum jih 100. 100 dari 300 nyoe kheun sepertiga. Cuma 450, 450. 100 dari 300, jadi yang mamluk sepertiga dari musamma bunoe 150, sepertiga dari 150 jeuet limong. Nyang geukheun fathissatuhu, maka bahagiannya si bai' daripada musamma itu 50, 50. Jadi sah peubloe yum hamba jih 50. 100 treuk ka keu yum ureueng merdeka ataupun keu yum hamba gob. Nah, han sah peubloe. Nyan makna hissah. Meunyoe kaul saboh teuk bijami'ihi, nyan hana payah bagi-bagi, hana payah matematik, hana payah mita ureueng peugah matematik kan. Ha, bayeue jih mandum. Wa ka'annahu bil ijazati radhiya bijami'i saman fi muqabalatil mamluk lil bai'. Dan seolah-olahnya si mustari dengan kaifi jadeh ka reda jih dengan seluruh saman bak muqabalah nyang sah. Hai nyoe beudai geuteupeue droe lamiet nyoe saboh ata gob. Ataupun saboh nyang peubloe ilong nyoe saboh ureueng merdeka. Jeuet cit ilong adak ureueng merdeka keuh. Berarti kaifi jadeh 150 ribèe keu yum lamiet jih. Berarti sabab ureueng merdeka han sah. Jeuet cit ilong nyang sah lamiet droe mantong. Merdeka ya awak droe deh. Berarti padum jeuet di bunoe. 150 geuteupeue lakak bunoe, berarti kaifi jadeh man 150 jih. Ka'annahu kheun. Ka'annahu kaifi jadeh dengan seluruh saman. Nah, nyoe hana jiteupeue huköm. Tapi meunyoe jiteupeue huköm, ilong kupeujadeh, tapi ateueh peundapat muktamad kudong. Kupeujadeh, tapi kudong ateueh peundapat muktamad. Peue? Bayeue hissah, bèk bayeue mandum hareuga. Ka, wala khiyara lil bai', dan si bai' hana pat pilihan, hana khiyeue. Meunyoe si mustari jeuet khiyeue, sabab jeulaih hana jiteupeue, tapi meunyoe jiteupeue jeuet khiyeue cit. Meunyoe si bai' han jeuet khiyeue, sabab ka jiteupeue bongkon. Watèe peubloe ka jiteupeue han sah treuk saboh. Ha, dan meunoe peulaku. Jadi hana lé khiyeue bagi si bai'. Walaupun hana wajéb baginya si bai' keucuali hissah, yaitu hasil pembahagian persen harga musamma. Bahkan karena ka muta'addi teukeusé, mana muta'addi teukeusé. Ya, pada tempat sekira-kira jak peubloe barang hana dimiliki, wa tami'a fi samani, dan tum'a bak yum. Bak tum galak that cok péng gob. Ha, jadi jih teukeusé. Jadi hana pakai yode jih. Wallahu a'lam bishawab. Ilaihi marji' wal ma'ab.